Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta dos di febrüari 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie. Deseando tur nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru i nos televidentenan di Energia i News un bon siman i un felis anochi. Ta un plaser pa mi ta ei awe i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Polis i OM lo aktua severamente kontra personanan ku blòkia rutanan di emergensia durante karnaval. Elekshon Rei ku Reina Tiner i Reina Prens i Pancho Karnaval 2026. Boneiru a disfrutá di tremendo chufemòrning den kayanan di Rincon. Segun hefe di KPCN Mark Reinhart, Kuerpo Polisial Hulanda Karibense i Ministerio Públiko bes lo aktua severamente aña aki kontra personanan ku blòkia ruta di emergensia, move barikada òf mustra komportashon peligroso den tráfiko. Parti polis nos kier ta e aña aki un tiki mas estrikto. Den añanan anterior nos a bin mira ku hendenan tòg no ta respetá sierto Advertencianan cu nos ta manda, por ehempel dor di para dilanti baricada, e vluchroutenan cu tin special pa ambulans, polis, brandweer por pasa, nan ta blokia esaki. Ke men aña aki nos ta bay ta un tiki mas estricto riba e parti aki, caminda cu nos lo bay kita nan y den colaboracion cu Ministerio Publico lo bay tene e vehiculonan aki. i entregá nan mas despues. Esei ta unu e parti di bende kos den bòter tambe. Normalmente añanan anterior nos tabata duna tres atvertensia. E aña aki promé ku marcha sali polis lo pasa un bia na e lugánan ku ta bende kos pa splika nan pa bende kos den plèstik. Si un bia haña nan despues di e atvertensia ki ta bende kos den bòter lo sera e lugá. Eseinan ta kosnan ku nos ke bai para ketu riba dje, e parti fivermentu tambe riba ruta i den besendario di e ruta di karnaval tambe polis lo aktua estrikto i duru riba dje. Pa loke ta trata e parti di Ministerio Públiko, Ministerio Públiko, kon esaki lo wòrdu entregá bèk na e siudadano? Korekto, ora polis tum'el e vehíkulo, Ministerio Públiko lo wak e situashon i nan ta disidí na final Ki dia lo duna esei bek? Tambe mi kier a bisa aserka ku polis tambe sigur ke pa tur hende disfruta di karnaval. E ta parti di nos kultura, polis tambe ta enjoy ora tin karnaval, pero nos tin e parti ku nos tin ku tene kuenta kuné, ta e parti di seguridat i mantené orden públiko. KPCN i Ministerio Públiko ku kòntròl severo riba barikada i butamentu di fever durante marchanan di karnaval. I lo mantené órden i kòntròl estriktamente pa garantisá ku rutanan di emergensia ta keda liber, Polis di Tráfiko Swendy Clarenda ta splika. E kòntròlnan ku nos tin den e karnaval aki ta manera tur añanan anterior. Nos lo bai kontrolá e shofèrnan riba alkohòl, esakinan lo hasi un tèst. Tambe nos lo hasi un kòntròl riba e rijbewijs, wak ku nan tin e kategoria ku nan ta bai manehá, i tambe e dokumentonan, wak ku e outo tin su seguro. i e otro instancianan lo sigui controla e otro sobra cosnan. Tambe nos a pidi pa e gruponan ta un ora i mei delanta, modo cu nos por haci nos control, ya asina e marcha por sali na tempo. Durante control tambe coleganan lo haci alcohol control aki aya riba e chofernan. E horario si mi no sa, e ta gewoon Ki ora ku ta spontan nan por yega serka bo bisa bo nos ke hasi un tèst. Pa loke ta e gruponan ku yega mas lat, kon lo saka nan e ora ei? Ke men segun sekuensia di nan number òf ora kòntròl kabi tuma lugá ta saka nan? Bon, esei tambe ta nos a pidi pa e gruponan preferibel yega na ora, nan sa kaba kiko ki number nan tin, preferibel para na e volgorde, ya no tin keda bèk e trùk grandinan riba kaya pa keda hinka aki hinka aya, yega na tempu modo ku nos por hasi nos kòntròl. Nos a komprondé ku ta tin un situashon di drivernan èkstra tambe ku tin ku partisipá kon ta ku esaki riba kòntròl. Bon, nos a pidi pa tur grupo tin dos driver, esaki ta dikon si algu pasa un di e drivernan e otro por sigui mesora, ya e marcha no ta bai stanka. E parti di muzik, ki regla tin e aña aki pa musika ku tin riba ruta di karnaval? Bon, pa esaki na momento ku e kaya ta será bo por tin muzik, Na momento ku marcha kaba, esa seis or pa tur e marchanan, na momento ku polis kita e barikadanan, nos a pasa bisa tur hende ku no tin mas ki tin muzik mas, pasobra outo ta kuminsá trafiká riba e ruta. Kiko ta e mensahe ku Kuerpo Polisial tin pa komunidat boneriano? Bon, karnaval ta un fiesta di pueblo, laga nos tur ban gosa sano i salvo, i kòrda si bo ta stür no bebe. I pensa promé, disfrutá despues. Di 11 di novèmber te ku 4 di desèmber 2025 por a tuma BSN-nummer i hopi habitante a pasa tuma nan number di servisio sivil. Relashonista públiko Miluska Hansen di afdeling Burgerzaken ta amplia. Nos ta hopi kontentu ku esaki. Huntu ku Saba, Sint Eustatius i nos na Boneiru akinanan a tuma mas ku 11 mil, mas ku 11 mil persona a bin tuma nan burgerservicenummer. Esaki inkluyendo ku bijvoorbeeld na Boneiru kaba tin mas òf ménos 8000 persona ku tabata tine kaba. Dus nan a biba na Hulanda, nan tabata tin un burgerservicenummer kaba. Dus si nos mira esei, nos ta sumamente kontentu. Mi tin ku bisa ku e konteo aki ta e konteo di e dianan habrí. Dus e dianan ku ègt nos a pone un enfoke pa bin tuma e burgerservicenummer. Despues di esaki, na momento ku bo bini akinan na Burgerzaken, pa kualke otro servisio tin e oportunidat pa a bai ku e burgerservicenummer. Einan e konteo a sigui, pero nos no a sigui hou bij asina tantu, pasobra nos tin ku tur hende tin un burgerservicenummer. Si bo bini, bo por hañ'é. Dus despues di e 11 mil ei ainda mas persona a bai kuné. Ki ta kantidat di persona ku a biba kaba na Hulanda ku tin nan BSN kaba? Si, pa Boneiru, dus mi no sabi pa Saba i Sint Eustatius, pa Boneiru ta mas ku 8000 persona. Dus esei tambe ta duna un teken hopi grandi, pasobra e personanan aki no mester a bin tum'é, pero si kaba tin un burgerservicenummer pa e siguiente pasonan ku nos ta bai dal. Manera m'a splika bia pasá, awor aki na momento ku bo tuma e burgerservicenummer ainda no tin asina hopi ku bo por hasi kuné. Pero si e ta e promé stap, e promé paso den logra servisionan digital pa gobièrnu, bijvoorbeeld pa akinan na Burgerzaken mes, maneranan pa identifiká bo mes i tur eseinan. Pero esakinan ta pasonan ku tiki tiki nos mester dal, tambe ku lei ku kosnan ku mester wòrdu adaptá. Dus nos ta sumamente kontentu ku tur esnan ku a bin tuma nan burgerservicenummer, pasobra bo tambe ora ei ta bezig ta dal e promé stap huntu ku nos. Pa loke ta trata e burgerservicenummer aki, ta di ki importansia esaki ta? No tin mag di duna otro hende, ta algu privá. Konta nos un poko kon bo tin ku mantené, kon bo tin ku handle ku esaki. Si, sigur. Esei ta algu hopi importante. Bo burgerservicenummer ta manera un pincode, un kódigo sekreto, ku solamente identidatnan di gobièrnu etcetera ku ta sertifiká pa esaki lo por tum'é. Dus pa awor aki tene bo burgerservicenummer pa abo so. Mayoria hende ku a bin tum'é a haña un mapje spesial pa ward'é den dje, tene den e mapje ei ward'é na un kaminda sigur na bo kas, di forma ku ta bo so por hasi uso di dje. Pasobra manera m'a bisa, den futuro e burgerservicenummer aki lo ta e manera pa bo identifiká bo mes digitalmente. Dus tur esakinan mester wòrdu mantené sekreto i bon sigurá di forma ku bo por hasi uso di dje den futuro. Bonaire Film Association a organisá un tayer di formashon profeshonal riba edishon i meskla di audio pa produkshon di video. E sekshon aki a keda dirigí dor di eksperto audiovisual José Ito Martes. Esaki a tuma lugá djabièrnè último na Business Park. Awe bèrdat tabata nos promé tayer ku nos tabatin, nos promé masterclass ku nos ta tin. Lo bai tin mas durante e aña aki i awe nos tabata tin e gran Ito Martes ku a bin duna e tayer di mas den audio, kon pa bo level, kon pa bo drecha bo audio kesei no. Anto e tabata hopi bon bishita i esaki ta atrobe tin mas di e tipo di tayernan ku ta biniendo durante henter e aña aki. Dus esaki ta un di e seisnan ku lo bai tin. Dus lo tin sigur 5 pa 6 mas ku lo bini pa e aña aki. Pa nos di Bonaire Film Association ta hopi importante pa nos yuda hisa e nivel di nos sektor, media sektor. Anto p'esei tambe nos a trese hopi di e tipo di tayernan aki pa subi e edukashon, ya, pa e hopi di e tayer edukativonan aki tambe pa yuda krese i stimulá nos sektor. Anto p'esei tambe nos tin mas di e tipo di lèsnan aki planeá pa e aña aki tambe. Kontentu ku Bonaire Film Association a pensa pa aserká mi pa duna e tayer di audio aki. I e partisipantenan a gusta. Den promé instante e idea tabata pasa di 7 pa 8, pero nos a kaba te 9 or pasá ketu bai kombersando, interkambio di ideanan, ta tin hopi preguntanan pa ku sierto problemátika ku nan sa topa kuné hopi den e field di audio. Anto e ora nan a puntra mi kon ki ta e mihó manera pa por fix i drecha esakinan. Promé ku mi a drenta den e parti audio den pa loke ta filming, mi tabata ègt focus riba e parti di musikal, di traha kantika ku eseinan. Pero mi tin hopi amigunan na Boneiru ku ku for di chikitu a a kuminsá traha pelíkulanan, TV showsnan i den e kaso aki David a a involukrá mi den proyektonan basta tempu pasá kaba i mi a mira e importansia di tin un hende ku sa di audio den e team pa asina ei E storia ku e director ke purba di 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 mustra of di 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 sa toka un tema, e storytelling por ta mas duidelijk posibel. Nos tur sa ku e parti audio si e koe no ta zona bon e por asta irita un hende, kiko di of ora bo ta wak un show anto bo ta ègt komprende kiko el a bisa tambe tabata bai sende koe caption pa bo lesa e kos ku nan ta dus audio ta importante pa nan por comprende e storia di e pelicula of di e contenido cu a filma. Djasabra 30 di yanüari a tuma lugá un anochi speshal bou di tema Havana Night pa konmemorá 35 aña di fundashon di Grupo Gracioso Uní Nikiboko. Presidente di Gracioso 60 Plus, Iris Semeleer i Pastor Mark Hooyschuur tambe a hiba palabra pa enkurashá i bendishoná tur presente. Mi dushi miembronan di Gracioso Uní, bon tardi, bon biní awe na nos selebrashon 35 aña di eksistensia. Boso sa kon kontentu mi ta sinti mi ku manera boso sa mi ta sali for di e kuna di Nort Saliña, anto m'a drenta Niki Boko, anto nan a aseptá mi ku brasa habrí. Dus mi ta hopi kontentu ku boso a aseptá mi pa ta boso presidente. Anto mi ta pone tur ku tin pa asina e grupo aki sigui krese mas i mas. Pa asina nos por sigui selebrá mas 35 aña. Aki rato, paso no ta mi sosionan, pero aki rato nos lo bai tende e direktiva kompleto anto kon e idea a bini pa a selebrá nos 35 Aña di eksistensia. Nos a traha duru pa awe nos ta sinta huntu kontentu ku otro. Boso ta selebrá boso hubileo 35 aña largu i mi ta para aki komo un pastor i komo pastor mi ke korda nos tur aki presente ku nos tin un Dios i tin ora nan ta puntra mi pero unda e Dios ta i mi ta bisa hende Bin wak aki na laman e bista kon bunita e ta. Pa mi e bunitesa di naturalesa aki na Boneiru ta un prueba ku nos tin un Dios. Asina mi ta kier awe anochi nos ta korda e historia di boso grupo ku tabatin ups i downs, pero mi ta kier durante henter e temporada e 35 aña largu boso tabatin un Dios ku a guia boso, ku a duna boso inspirashon, tin ora pas den boso kurason òf konsuelo. Mi ta kere un grupo manera boso ta un bendishon ku Dios ta duna boso, ku boso ta un bendishon pa otro, pasobra tin ora bo tin momentunan bo ta sinti bo mes so. Boso por bisa nos t'ei pa otro, nos ta un grupo gracioso uní. I den fe nos ta bai dilanti manera boso a canta den nomber di Hesus. Ex presidente di Grupo Gracioso 60 Plus, Milda Rosario, a comparti parti di e historia riba con e organisacion a keda funda, resaltando e balor historico y social di e iniciativa pa comunidad. De paso mi kier a felicita tur miembro y comision di 60 Plus Gracioso Uní cu e bunita logro di 35 aña di existencia. Mi ta desea e grupo hopi aña mas di existencia pa sigui cu e meta cu a cuminsa cu e grupo di 60 Plus. Tur esaki den nomber di Dios Tata Todopoderoso. Mi nomber ta Milda Rosario y awe mi ta para akinan den calidad di representacion di e iniciadornan y fundadornan di Grupo Gracioso Uní Centro di Bario Nikiboko. E inisiador di e moveshon 60 Plus na Boneiru tabata señor Elvio Cicilia. E tempu ei den su funshon komo koordinador di sentronan di bario trahando na SASO, ku tabata e servisio di gobièrnu pa asuntunan sosial bou di kua sentronan di bario tabata kai. 60 Plus Gracioso Uní ta un di e diferente komishonnan ku Sentro di Bario Nikiboko tabata tin den pasado. Elvio a hiba un lucha tenas tratando na trese habitantenan di barionan huntu pa traha i sostené otro na bienestar di bario i Boneiru en general. Esaki a logra basta bon den e bario Nikiboko. Sinembargo, esei no tabata e kaso den tur bario. Papiando di sosten, no ta den tur bario so nos hendenan no gusta sostené otro. Ta un lástima ku den nos kultura nos no ta uni pa traha huntu pa bai dilanti. 35 aña no ta poko i ta mustra kuantu perseveransia ta tin pa mantené e grupo aki, right, pa awe por ta 35 aña hunto i sintando hunto aki na nan den un forma festivo, selebrando e unidat. Pasobra al final ta esei nos mester aki na Boneiru pa nos por sigui, sigui. Anto den banda sea un ehèmpel pa otro, sea un ehèmpel pa e hubentut ku ta na kaminda. Pasobra sin e eksperensia di nos grandinan un tin traspaso. E traspaso mester bini dor di grandi. I komo tal mi sa ku nos ta bezig komo gobièrnu di bin henter un maneho pa grandinan, pero alabes tambe nos ta bezig pa por ehèmpel den e sentro di barionan bin mas servisio ku ta posibel di tur e servisionan di gobièrnu i tambe di gobièrnu sentral. Ora no tin mester di bai leu ta haña e servisio serka e nan mes. Pero fuera esei m'a pidi tambe pa por fabor bini ku enkuentronan kaminda ku grandi ta sinti ku e chikitunan. Anto bin ku un traspaso. Bin mustra e muchanan pa kuinsa mustra e balornan ku nos a kuminsa pèrdè, lokual ku ta tin na grandi serka nos. Kiko esei ta nifiká? Kiko esei ta nifiká ku nos ta tegna nan ainda? I kiko esei ta nifiká pa nos tin un identidat aki na Boneiru, pa nos ta kere den nos mes i pa nos sigui lucha pa bai dilanti? Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ta bezig ku un sinema Vision 2050. Den e vision aki nan e potret mes ta mustra bo un hende di edat ta sintá den un dilanti un mucha. Esei ta nifiká ku e grandi ta traspasá e eksperensia, e sabiduria pa ku e chikitu, pa asina e Boneiru aki por sigui den kaminda bon. Den un kaminda, kaminda ta keda pa nos. Djasabra 31 di yanüari 2026 a tuma lugá elekshon di Rei ku Reina Tiner, Reina Prinsi Pancho 2026. Reina Karnaval 2026 a sali Naomi Melan. Prinsi Pancho Karnaval Boneiru 2026, Kendry Escobar i Josafat Cicilia. Reina Tiner Boneiru 2026 ta Andrea de Avila Giraldo huntu ku Rei di Tiner ta Jamil Zaragoza. Un evento kultural ku a selebrá bou di e tema Añanan 70. Reina Tiner a bai pa partisipante number dos Andrea de Avila Giraldo. Pabien ta bai na Jermaine Kooi komo promé finalista i nos ta pidi Andrea de Avila Giraldo dal un paso dilanti asina e bo wòrdu koroná nos Reina Tiner 2026 Boneiru. Boneiru pabien! Hopi emocion hunto, ami no sa ki mi ta sinti awor aki, pero mi ta masha contento cu m'a logra, pasobra m'a bisa mi por, anto m'a logr'é. Kiko ta loke ta bo mensahe pa e komunidat boneriano? Ban uni otro pa engrandesé karnaval, pa nos hasi nos karnaval grandi, bunita, internashonal. Éxito, tur cos bon den bo proceso. Danki. Mi ta hopi happy cu m'a gana prome finalista y cu mi por a yega asina leu. Kico a pasa den bo cabes na momento di bo presentacion? Prome mi ta tin hopi paniek asina paso yunca mi yega y para dilanti che tanto hende y mi ta nervioso cu mi lo por a lubida un par di mi linesnan pero el a bay bon si. Éxito, tur cos bon. Kico bo ta desea awor aki pa loke ta trata bo reinado cu bo tin? Mi ta desea cu tur hende a gusta e show cu mi a haci, anto mi ta desea cu mi por a inspira otro mucha pa join otro aña tambe. Mira nos reinanan bunita ta haciendo entrega di corona y tambe sjerf na nos Rey Tiener 2026, Jamil Sa. Mi ta prome mi ta un tiki nervioso ora ku mi mira publico mi no a imagina dje tantu hende lo bin pero desei mi a bisa bai be numa tòg ta bo a gana. E loke ku bo presentá, kiko tabata bo inspirashon? Ke esaki ta nifiká pa bo mes personalmente loke ku bo presentá awenochi? Bene nan stop di bully anto cuminsa respeta otro. Ay, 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 ay! Tremendo! E tabata ègt hopi great, un eksperensia úniko. Hopi kontentu sigur ku e resultado aki, anto nos ta bai pa nos gosa den karnaval. Ora bo tabata riba e senario, kiko ta loke tabata bo pensamentu? Kiko ta tin den bo mente? Pa mi kòrda tur kos, pa mi hasi tur kos manera nos a train. So mi tabata un tiki nervioso, pero tòg mi a hasi mi bèst. Kua bai ku e preparashonnan te ku e dia di awe? Wèl, tur dia nos a prepará, tur dia ta tin training atardi, nos tabata train, baila, speech, paña, dus nos a hasi ègt nos bèst. Ki bo por konta mi di bo eksperensia awenochi? Promé bia bo tabata riba un esenario ku un públiko grandi? Sí, mi ta promé bia. Bo a gosa, bo a disfrutá e momento? Ai, sí, mi a disfrutá ku mi a korona e ku e korona di Prens ku Pancho 2026 di Karnaval di Boneiru. Ki deseo bo tin riba bo kurason pa e komunidat boneriano? Ki bo ke bisa nan? Mi ke bisa pueblo di Boneiru ban uni Respetá otro su opinion manera e ta. Bo reina di Carnaval 2026 ta Naomi Melan! Nos ta pidi nos Prins y Pancho subi compañe pa e cuadro di honor! E tabata un experiencia hopi leuk paso mi no a verwacht mi den participa como reina di carnaval. Un colega a inspira mi, mi di cune ok bon mi ta bay p'e. Pa loke ta trata otronan cu ta bezig duda pa participa, ki mensahe bo tin pa nan? E ta algo leuk, bo no, bo por tin berguensa pero ora cu bo subi e stage e prome presentacion tur bo miedo ta bay. Conta mi un poco cua bay cu e preparacion pa yega riba e dia di awe? E e, e preparacion tabata. Di meinta ku mi sali mi kas, mi ta yega mi kas kasi dos ora di marugá, tres ora di marugá, pero nos a logr'é. Den e proseso aki, kiko a impreshoná bo asina tantu ku bo ta bisa, M'a siña algu di e proseso aki? Pa laga tur bèrgwensa patras, anto paso bo por. Den bo funshon komo Reina di Karnaval 2026, ki mensahe bo tin pa e komunidat boneriano? Ban uni huntu, anto ban stop di diskriminá, ban union ta hasi forsa, anto ban duna e mi klientenan un chèns ku nan tambe por engrandesé karnaval di Boneiru. berdat di kurason, promé bia ku mi ta hasi esaki, dus e tabata un challenge pa mi, anto mi ta kontentu ku mi a surpasá esei pasobra nunka di mi bida mi no a imaginá mi aki ku e edat ku mi tin hasiendo esaki. Ki mensahe bo tin pa esnan ku ta duda pa subi esenario i presentá? Nunka duda den bo mes. Bai bes si bo tin kualke un soño. Nos segundo finalista Reina Carnaval 2026 a bai pa participante number kuater, Marimar Diaz. Me siento muy feliz, me siento muy feliz especialmente porque hoy Dios me puso una, una pruebita y la superé. Today I learned that I'm very strong, mi ta balente, mi tin curashi. Primera vez en la competencia? Sí, primera vez, primera vez en todo esto espectáculo tan lindo. Cuando estabas en escenario, ¿qué está pasando en tu cabeza? La primera vez me sentía muy tranquila porque quería dar el mensaje que llevo en mi corazón. La segunda vez, a pesar de todo lo sucedido, dije, claro que sí, sí puedo y sigo adelante. El mensaje para el pueblo de Curazao, Donaire y Aruba. Para todas las islas, me siento súper feliz y bendecida de pertenecer a esta comunidad. Estoy enamorada de Bonaire y así me he ido enamorando también del resto de las islas. Participante number tres, Shalimar Matthews. Durante fin di siman, basta ciudadano a participa den Juve Morning, gozando den cayanan di Rincon. Pa televidente, nos a prepara un compilacion cu e momentonan di e evento. I televidente i oyente, awor nos ta pasa pa nos sekshon di notisianan deportivo. El equipo de Vespo goleó al equipo de Estrellas con marcador de 6 goles por 1 en el estadio Antonio Trinidad de Rincón con una actuación destacada de Papá y Senia. La primera anotación del encuentro llegaría al minuto 31 desde el punto penal de los pies de Gómez para poner adelante Estrellas. Pero Johan Martínez Palacio pondría el empate para el equipo de Vespo al minuto 39. Y tan solo tres minutos después Palacio anotaría una vez más para poner adelante a Vespo. La tercera anotación para Vespo lo anotaría Alci Anthony tras recibir pase de Isenia. Pero Vespo seguiría anotando y el cuarto gol, obra de papá Isenia al minuto 47 con una tremenda definición. Y el quinto gol, quien sino el jugador del partido Papa Isenia desde fuera del área con un tremendo zapatazo. Y para finalizar la goleada, Casper pondría el sexto gol. Goleada y victoria de Vespo, 6 goles por 1. I televidente oyente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i News. Nos ke invitá bosan keda den sintonia awe nochi Safe Space ku Zeina Nuebor. Awe ta dos di febrüari binti 26. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente i oyente un felis anochi i alabes un bon siman. Te e próksimo bia.